Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Lakhain korapli Deopani constituency angkang Upper Deopani Longkiram arong amikar mojari teron lapen karlitang phudang rong pipi asopor larsing teron se kachelangji aphan ahemasor atum Karbi Anglong autonomous council kachari pon kethe kiding atum lapen Karbi Anglong adang kethe kiding atum aphan kerap kachohang Larsing teron lapen alang jer popo bang hini kedamtang preni phai pli arni arnam lang pi bornirja jonal Karbi youth festival kelang don pen ahem chewang bom apor ahut rongagora emi school angden along dimapur pen kewang bom ihum atrak patong tekang phet ajok ahir ing tangrak pen alangli abang areng ahu kiso ajok kethek don long atum tong sekot pen raikom saikhi atum aphan hangsi dimapur civil hospital along an pon etlo Bonta haladake un pupen ajok bukajan arogia hospital along puthot adap chiwan thudetlo. Kachingkoy ahir kang tangrak pen ajok tangkale pimowe pienlang pusitami munit apran silang pupen ajok doktor atum alangli phantong sekot pen operation asai klemponsi non alangli aprana bangki joklonglo. Alangli tumpen nangache thandun atengki nilitum se kachelang anam lak thom anbak chipi nangji bonta nilitumke hem isita kachongdat pensi chochot lasi non abangke se kachelang lapen dowai anam kachipi ji aphan hem rit longle philang chejor et sita chipi une lasi Karbi Anglong autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang bukajan ele Dr Numol Mumin lakhain korapli MSc Sarbon Telenga EM Surjo Rongphar lapen Karbi Anglong adang kethe kiding atum doan nilitum aphan kang honpen nang cerap dun thapusi ahemasor atum pen pherangke atum angno nang choning ridun labangso number 9476819772 along humri damlote alangli tum aphan chingki longje alangli tum account number 326140134116 IFSC number SBIN 0009405 Rongagora pen Lawrence Lekhe Karbi Anglong Newsต่อปีนี้นังลิตุมาพันเพรังกีตุมพันนิลิตุมก็จะพาปนละเห็นล้อกิดำตังอันนี้ตาริกลีอันนงวีอันนำหลังปีอภิสิเวราล้อกิดุนนิลิโซปูล้อละเก็บวังบอมาหุดรองกราอังเดนล้องอาร์วีกิจังเป็นอาจัดเป็นล้อละสิอันนังลิตุมวังบอมาหุดทรัคบางอามาสิอันนังลิตุมาพันปะตองกังพิดล้อmasih hala bang sohut muni dopi kang bong same madu tami endun bang vi hum dun bang vi nilitum stami inglong masih phun hai hoi pen ta chelong le delo ama chelang long delo stami inut bahenia munit ako aphi thegon long salang litum hum dun si alang litum pulis aphan report pc pulis atum si lang litum dimapur an pon lo nilitum ke thang ta chichinin delo thang ta chithegon long le lo Posi alang litum sirap lo alang litum hadak pon pen alang litum balong sikai sita ve bahini accident ang bong tami ka jinso pen posi alang haladak hospital along civil along pon lo dimapul civil along pon lo alang litum lang lo poisa abi pinang bong setami rasini litum ajo baji kithom baji hini apor sa ko phun silong thulo anansi dilitum ako hospital pharmacy along ako phun kuri dun si poisa abi pinang bong sami nang litum dowai isi hindi biji pidun tha pusi alang le tum pidun lo lasi masap o alang tum kiso bang samiroy khapon lo lasi nili tum te ang pen nili tum damji pulo Deopani alang roy lang kithe penang bong pemat dilong hai hui sitami pon lap lo amasi laan bang bong sitami nili tum kiso pena posi nili tum rong pen munit che ponsi haladak dilong che don dam lo ansi nili tum par lo halansi nili tum hadak lilo ansi nilitum poisa tangka sami avipin sitami hadak chingki dam che than dam pen ke civil along pa report atengke nalitum hati le se pon po sitami nilitum ka videtang bong pen aposi nilitum anaki nilitum ki long thek thesar aposi refar nang pidon denot nilitum bokajan ajat pen non sami hadak che pon lang po maselang litum refar nang tokon silang ludon non nilitum dak che wan lo la pen aposi dak doktor pen alang litum ke lang pen alang litum pulo laki ekdom parison bek nangji pongbong posi ambani litum ta munit na pranselang to tangka poisa vipin ang bong stami nang lang pinosar pulo alang litum lang lo no na bangke operation na nang kuri pilo operation si no na bangke apoisa lok sinilitum 95,000 pinangji pulo
lak operation lok chalo an para ke dolang nili tum ke bin ke dota ani sisi paru kripli langke theke wang ham ajok apar deopani adolong lang pondet Prenify Troxy Arni, Lakhain Korapli, Deopani constituency ke parlo, athak arnam lang pimate apar Deopani, Kachehelat adolong abatai batai, langket hekewan pen akisung ke ponang. Pinpur pon me, kedamtang aningkan suri hinira krisir ke malom pen akimi RCC adolong nang pilo, sitami kikim kerang kapatang pon petet pen ajok ongdong apar Deopani atatatum kisung ponang lo. Pherangke atum sitami birta pache thang asai abatai batai deng pondet aphi sitami Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ing samri asonsi thekpon long lo pusi ongdong apar deupani arat atum nang thandun Bangso adolong kawidet pen ajok school college an parta beha bepar ke claim atum antami lapen keso kiun e kache ponje aphanta akisum thepe kan lo pusi nang pachini dun lasinon Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen lakhain korapli deupani constituency MSC Sorbon Telenga EM Mukut Mohanto atum aphan prabjin pen bangso adolong kapatang dap prangje aphansi athak arnam lang pimate apar deupani arat atum pen sodak pen choningri pedopon Rongagora pen Lawrence Lekthe Karbi Anglong News Kalioni alang roy akhoi puta ghat along rensing rong phar bialo kai pho aphan along pen kaching koi ajok abaik lang klochok Rensing rong phar ke choki hola PWD asai hem along service asai SL apen BLOC joklem dunbom Prenify Trok Arni Election Commissioner pen kapin khat ateng pen arta pharoi si pen ke ong atum aphan EC certificate ke pido laswa certificate ke thon damji aphan si rensing rong phar borpong PS number 44 along an humri dam det pen hem kache wang ahut anar lo por phai ke thom apor malom nili block arai kalioni alang roi akhoi puta ghat along kaipho aphan pen si nang parlo langke thepik pen ajok lang angbong chitim chit along aphan chiphar lep phak amat phan ke para tum bang ke thom kache thap abang rensing rong phar abaik anta lang along klolap lo kopai kimi pen ajok munit abang ke jok plot lo bonta rensing rong phar abaik abang ke lang along klochok amat non puanta long ledet lo rensing rong phar abaik color red black hen lo discover 135 bike number S09 A9175 hen lo Rensing rong phar pen kachoning ripon ke bangso aghat along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen dolong bonai pon asonte inglong arat atum kejok wan dopo pusi choning ripon Choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News Rensing rong phar nali department of si kami claim ko pia department of si nangli claim lo che than igima nili no mangala PWD road chikela study beyond no si chongna dun bom nali phan pen kiche par hot ki accident det ko son pen si ka accident lo pen kunat ki humri dam pen sinang lila puson ki sung phulok lo la patumi nili la election commissioner pen isi certificate do la certificate ke ningkan pharoisi ke par aso sarti punon sargra punon tumhan isi certificate kipido laso certificate ke thon namlo nili polling center ke lage PS 44 sarthi timung LP school borpung nili dak pena damlo dam ta lang bangke the official nili parlo damlo hu dak lahai certificate ke idam det pen upat nang chirui tu dak baji thom ni baji kine polo dak ang sile lo la so talang mangke kitan la so mangke nang ciparlo pan penang ciparlo amat la so lang asitim an nang le amat la so lang ki flick plak na yok pan bang cipar de khat lo ang ke nili bite pen nili pen masi dak lang bong long masi lo bite pen nili ma lo la to la ke part nil ben si lo lo Sepa ni upai kimi le clothed pen lang clothed pen la itu ke part ni ri koson pen ni ri bang na tumang nang odon lo ni kan mang ke to kan nang song kuni ke mang ni bang ke
yuk kilo kami baik bang ke long lela kita long lela kita lang kumela ndak lang goyang bong si dolo ne aber tong kono ne lamang si lo patumi da riolo langan na bini riolo kami long le dak kono to ang lang bang kon kela ini tarapung la pen ke borlang su atumanta rongkan ne anta me la bang su lang hat pon pi pulonate kedam je pan kisik sak do la sinang la public rat borpung la lang thak inglong rat atum phan an ise kopini ke pachini dun ji do mala Karbi Anglong autonomous council atum phan lalo nilimata PWD long si tongdatun lo big site mata nilitum site lo ladak bangke kenang solo dolong bangke rata tum kedam ke bang siksak pik non ma apa la ratum ta ke podolo dulo stame nili government bala di department mata nili ta PWD department malo ta tumi bangke nili mata podelo dak la dolong ka we joine nili mata dak lang lunang kok lo si council kecari CM Kuliram Hangsar Panta ni tuning wi mate ni department hoipen tuning wi mangal ke hello ni pu duty do ni kwan ni kan penta ni duty punila ta halat pik lo bo borpungan atwar bangke ahok teknopik kedam ke bang sakit si dak dolong kita lah council kita keding rajin ken dolong sidak nang pisonte wapung tarapung kedam atum mangke parsai misen fokus ni hinton cunegi